Kumanwa na mĩatĩanĩo ya kũleana na thooa kana mathooa me ĩũlũ ma mauta, maviasala kauta nĩmavĩngĩĩsĩka ũmũnthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na atanĩthya kũkosa athooi, o na ingĩ kũlea kũvika maviasalanĩ moo. O na kwĩthĩwa aingĩ ma atanĩthya matala wasyo mũthenya mũima, wasya wa akũni ma viasala nĩwathengeanĩa kwa umĩlu nesa kĩlungu kĩnene kya atanĩthya maikwata mbau mũkomo ũũ na kũweta kana no nginya silikalĩ ĩsukumwe kũtheesya mathooa ma mauta kwĩthĩwa viasala mbingĩ ite na lato kwĩ atanĩthya vala aingĩ meũtũmĩa ngalama nene kũtandĩthya. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Ene nthĩ maonany'a wendi woo kana nzĩa ya ũtumũsya silikalĩ kwĩsĩla mĩatĩanĩo kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta. Maũndũ ma viasala isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmakũnĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Atanĩthya amwe maleete kũvika maviasalanĩ moo, na angĩ kũewa nĩ mwanya wa ũvingũa maviasala aya, o na angĩ kũemelelwa nĩ ndĩvi sya kũĩva mĩio ya ũtandĩthya kũvika kũla makũnĩaa maũndũ moo ma viasala. Hakuna biashara inaendelea. Kwanza mimi nilikuwa nimekuja hapa 5 na nilipata watu, hakuna watu kwa barabara. Sasa hata ningeuzia nani? Hakuna mtu naweza uzia. So, hebu imagine kutoka 5 niliamka na mpaka saa hizi hakuna kitu. Kitu niko nao ni hii 5 bob tu kwa mfuko. Unapata kuna wale wa biashara. Huyo mtu anatoa vitu zake huko marikiti. Alikuwa anabebewa na nduthi hapa hivi 300. Saa hii ni 500 ama 600. Na huyo ni ule mtu wako anakujua. So bei ya kila kitu imepanda. Kwa duka ukienda unaambiwa hizi vitu tunanunua na zinaletwa hapa na transport. Hadi supermarket kila kitu imeshoot. O na kwĩthĩwa aingĩ mayũkitĩa kũtheewa kwa ngalama ya mĩkalĩle, nĩmaweta kana wethĩwa wĩ ũkũnĩko kwoo kũlea ũlika maũndũnĩ moo ma ũtandĩthya o ta mĩthenya ĩla ĩngĩ. Hali iliyoko ni ngumu, hakuna kazi inaendelea kila pahali, kila mtu ako stranded. Kila kitu imesimama, na sisi wafanyabiashara, kama mimi ni mfanyabiashara nauzanga matunda, sifanyi kitu. Na kuongea ukweli, kukaa bila kufanya kitu ni kusema leo watoto hawatakula. Juu sisi huwa tuna nini, huwa tunaamini ni from hands to mouth. So, kama siko job, sina chakula. Na tunasema, wakubwa, simameni na sisi. Kwani Wanjiku alifanya makosa kuwachagua? Kĩla ĩngĩ meũteta nĩ kana silikalĩ ĩla yĩvo ndĩna wendi wa ũthĩnĩkĩa mwene nthĩ ũkony'a mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o masokonĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ maendee na ũvinyĩĩka. Nauzanga uji pa huku Kiambu na chipo. Kwanza kitu mimi naweza taka kuongelelea ni kupanda kwa mafuta. Wacha tu ya nini ya magari, mpaka ya mafuta ya kupika. Saa hizi tulikuwa tunanunua mtungi ya 10 liters, 2200. Saa hizi mafuta ya kupika iko 2570. So, tunaona tunafinyika. Kama sisi wanabiashara, kwanza mimi nikikumbuka venye nilitokea kuvote Ruto, alikuwa mtu wa kwanza kuvote kwa hiyo paper. Nili make sure hiyo paper nimeivote vizuri. The same same thing tulienda kumvotia aki Ruto. Tuhurumie tu, utuangushie tu mafuta. Ukiangusha mafuta, nini, maisha itaenda, itakuwa simple. Maisha ni ngumu, kuongea ukweli, maisha sio rahisi. Kila kitu iko juu. Mafuta juu, unga, kila kitu iko juu. Saa hii hakueleweki, hatujui mbele wala nyuma. Hatukuwa tunatarajia hivyo, tukichagua Ruto, tulikuwa tunadhania kila kitu itakuwa poa. Lakini saa hii, vile ground ni different. Vaa maoneka maikwata mbau nzĩa ya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kana mũkomo kũkosoa silikalĩ, maimenda kũthĩnĩkĩa kĩo kya mwene nthĩ vate kũkĩvindĩĩsya. Na tũikwĩtĩkĩla silikalĩ ĩtũvinyĩĩe vala vatatonyeka. Kwoou ũmũnthĩ tũi wĩanĩ na nĩtũũngamĩtye wĩa. Kwa ũkuvĩ twĩmĩte mbemba syĩ mũsyĩ, ĩĩ, na nĩ nzyau. Ĩĩ, mbaka ĩla Ruto ũkaola mauta asu tũũe mauta ta andũ ala angĩ neighboring country. Andũ aingĩ mambĩĩa kwĩtumĩthya, angĩ mavika na kũvinganga mabiashara moo, ona syana mbingĩ syinathi sukulu. Kwĩ kwonany'a solidarity kwa Kenyans, kwĩntha na ũmwe. Kwoou, kĩla tũtonya ũkũlya silikalĩ nĩshughulikie kĩla kĩũtuma ene nthĩ maandamania na mayĩkala nthĩ mamanthe solution. Wĩsa ĩthĩa ũndũ wa twamina ũvunga mabiashara, now'o bado economy yitũ yendaa yathi na nthĩ, nũndũ i biashara nasyo syĩ circulate mbesa. Kuongea ukweli, kila mtu amefinyika. Either you are in one term or in two term, unafinyika. Sio kusema ati uko two term, unanunua mafuta 100. Kila mtu ananunua mafuta 200 na pesa juu. Kwa hivyo tunakuomba, tunaomba wale wakubwa wenye tulichagua watuwakilishe huko eneo la bunge, muamke muongee ama tu deal na nyinyi. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Motesi.